Tej sam. Tsis nyiam haus npias ces yus noj yus mov tsuag noj nqaij noj mov tsuag tsuag yus khiav yus mog. Koj mas ntshe yuav mus ib chim yuav mus noj hmo ntshe kuv xub noj hauv tsev ntej kuv mam mus ntim npias. Kuv ua si, kuv saib mam ne. Yawm yij ib leeg peb poj niam coob tag npaum no, yawm yij coj muag noj mov, yawm yij tshaib plab. Tus hlob ko, tus hlob ko kuv tsis hlob tiag tiag nyob hauv zos no, hlob tuaj deb tuaj hlob kuv tej txaj muag. Muaj, no tsis muaj. Tsuav yog saum rooj nws tso ob phaj ces tas li xwb mog. Nej yuav ntau lwm hnub nej nrog peb teb peb tsis muaj noj, peb tsis noj nqaij os, ua tas nyias mus nyias tsev os. 40 txheeb ne, 20 txheeb qhuav tau tsib lub ne.